Alors, voici notre exercice. Nous continuons avec, toujours avec le chapitre de la poussée d'Archimède. On nous demande ici de calculer la force d'Archimède et de déterminer le centre de la poussée d'Archimède. Usul arkadaşlar, Arşimed üzerinde çalışmamız devam ediyor. Usuldaki arkadaşlar, Arşimed kuvveti hesaplayacağız. Bir de Arşimed etkisi hesaplamaya çalışacağız. Hemen Arşimed kuvveti hesaplayalım. Comment je fais pour déterminer la force d'Archimède? Je sais que la force d'Archimède, biz ne dedik daha önce? Şöyle dedik. Arşimed kuvveti, pardon. Arşimed kuvvet ne eşitmiş? Eşit Rho G V ya da eşit Rho G Rho G H çarpı A. Niye çarpı A? Normalde arkadaşlar buradaki arkadaşlar V'miz ne eşit? Yani V'miz eşit H çarpı A. Farklı bir şey değil. Sadece zaten aynı formülü kullanıyoruz. Bu formül arkadaşlar son yaptığımız video yani ders anlatırken bu formül açıklanmıştık. Nasıl neden geliyor göstermiş olduk. Alors nous allons utiliser cette formule. Şimdi biz bu formülü kullanacağız. Pardon, Archimède kuvveti eşit Rho G H kullanmamız lazım. HC diyelim çarpı A, bu formülü anlatmaya çalışacağız. Tamam. Bizim H'miz neydi arkadaşlar? H'miz su yüzeyindeki, yani buradan su yüzeyinde buraya kadar tam ortada bu bizim H mesafe diyoruz. Yani mesela şöyle yaparsam daha kolay olur. Şöyle, evet. Bu da arkadaşlar şu mesafe neyimiz? Bu mesafe HC diyoruz, tamam. Donc cette distance, nous on appelle cette distance par HC, donc c'est ça la hauteur. Ok. Cette hauteur c'est quoi? Eh bien c'est la surface d'eau et le centre de l'objet. Parce que ici qu'est-ce qui se passe en fait? On prend un rectangle, un objet quelconque et on plonge cet objet dans l'eau, d'accord? On a plongé cet objet dans l'eau ici par exemple. Alors pour déterminer la hauteur A c'est quoi? C'est le milieu de cet objet, la distance entre le milieu de cet objet et la surface d'eau. O zaman bu da arkadaşlar HC hesaplayacak olursak HC ne olacak peki? Bu mesafe arkadaşlar eşit ne kadar? Eşit kaç? Bu mesafe eşit 4 metre değil mi? O zaman HC eşit 4 artı bu mesafe tam mesafe arkadaşlar, tam mesafe eşit artı demek ki pardon bir saniye, demek ki buradan buraya kadar arkadaşlar eşit kaç? Eşit 3 metre. Çünkü tam mesafe eşit bu da 3 metre. Toplam kaç? Toplam 6 metre. O zaman bizim şöyle yapacağım. Bizim HC eşit 4 artı 3 metre. Evet. O zaman burada arkadaşlar bizim HC ne eşitmiş? Eşit 7 metre olur. Evet. HC bulduk. Şimdi FA ne olacak peki? FA eşit. Donc FA on a dit que c'est égal à Rho G HA fois A. Donc ça serait égal à quoi? Eh bien à Rho. Rho c'est quoi? Rho'muz ne kadar arkadaşlar? Rho burada 1 alalım. Tamam. Rho sadece 1 tonne bölü bir tonne bölü mètre cube alalım. Donc ici on va prendre ici la densité de l'eau, c'est égal à combien? C'est égal à 1 tonne mètre cube fois G égale à 9,81 fois H. Donc G fois H, un instant, fois H qui est égal à combien? Qui est égal à 7. Et G fois combien? Fois A. Alors A c'est l'aire de ce rectangle là, donc c'est 6 fois 6, d'accord. Du coup je peux calculer ici FA, je peux ici calculer FA est égal, donc ici F égale 200, burada F eşit 200, pardon 2472.12 kilonewton olur, tamam. Niye kilonewton? Çünkü biz yoğunluğu tonne bölü metre cube aldık. Donc ici cette force égale à 2472,12 kN. Ensuite il faut déterminer la poussée d'Archimède. Alors je sais que je rappelle ici la poussée d'Archimède. Alors la poussée d'Archimède qui est YR, plutôt le centre de la poussée d'Archimède est égal, on avait dit que c'est HC plus donc IG divisé par quoi? Divisé par l'air fois HC. C'est ce qu'on avait dit de la poussée, du centre de la poussée d'Archimède. Alors rapidement, je connais quand même les valeurs. Je sais que
HC est égal à combien? HC est égal à 4 mètres. Et nous avons l'air aussi, l'air de ce tri, donc de ce rectangle. Ici, en l'occurrence, un carré. Donc, on a 6 fois 6 qui est égal à combien? Qui est égal à 36. Et nous avons IG qui est le centre d'inertie. Le centre d'inertie d'un rectangle est égal à 1 sur 12 fois base fois la hauteur. Donc je fais simplement ici, au lieu d'écrire encore tout ça là, donc je fais ici base fois la hauteur. Taban çarpı yüksekliği üzeri 3 bölü 12 demek ki bizim EG ne olacak? EG taban ne kadar arkadaşlar? 6. O zaman 6 çarpı yüksekliği ne kadar? 6. 6 üzeri 3 bölü 12. Şöyle yapalım. 6. O zaman 6 üzeri 4 yapalım değil mi? 6 üzeri 4 eşit bölü 12. Burada 108 eşit. Burada arkadaşlar 108 metre üzeri 4 çıkmış oluyor arkadaşlar. O zaman donc après ça je vais remplacer simplement donc le centre de la poussée d'Archimède yere ne olacak peki? HC ne eşit 7 metre çıkmış oluyor. Sonra artı IC eşit 108 bölü A'miz ne kadar? 30. 6 çarpı C 7. Donc ici le centre de la poussée d'Archimède me donne 7,43. Donc j'ai 7,43 et bien mètres c'est une distance. O zaman Archimède etkisi eşit pardon. Burayı yazacağım. Archimède etkisi eşit 7,43 metre çıkmış oldu. Evet. Başka bir soru yapalım. On va faire un autre exercice. L'autre exercice, c'est presque le même exercice. Sauf que ici, ce qui s'ajoute, c'est qu'on a simplement modifié les distances. On nous demande ici de déterminer. Alors là, je vais vous laisser faire ça. Ok. Là, je vais mettre ici. Bon, allons-y quand même. Alors, on va déterminer la force d'Archimède, la poussée d'Archimède. Ensuite, nous allons aussi déterminer le moment. Là, la question qu'on a ajoutée, c'est quoi? C'est le moment. C'est quel moment? C'est le moment que le point, c'est le moment qui doit être exercé ici au point O pour que le système soit en équilibre. D'accord? Donc, ce moment, comment il doit être? Donc, on va dire ceci. On va partir pas à pas. On calcule d'abord FA et sa plielle. Donc, on sait que la force d'Archimède, comme on l'a dit, FA est égal à ρ G H fois A. Ici, si l'on calcule H, de là jusque là, nous avons combien de mètres? Nous avons 2 mètres. Donc, ici, on sait que H égale à combien? H égale à 7. H égale à 6. Yani, H eşit 6 metre. Nasıl? Burada arkadaşlar 4 metre, burada 2 metre. O zaman 6 yapar. Donc, et on va calculer aussi l'air, c'est des petits calculs. Hein. A aussi, l'air égale à quoi? On a ici 4 fois 4, donc ça fait ici 16, l'air d'un rectangle. Donc du coup, FA sur égale à quoi? La densité, je vais prendre la densité de l'eau, puisqu'on a dit que c'est l'eau ici. Donc je prends la densité par défaut. Cette fois-ci, je vais travailler avec les kilonewtons. Je vais prendre ici 1000 kg. 1, 2, 3, 1000 kg par mètre cube. Donc j'aurai ici fois. Alors, je fais G, c'est 9,81 fois. L'air est égal à combien? H d'abord, H égale à 6. Ce sera Alan eşit 10 alt. Donc la force d'Archimède est égale à ceci. Alors, c'est gros parce que c'est en newton, ok? Alors, ici, c'est quoi? C'est FA. Ici, c'est la force d'Archimède. Dans ce qui nous a précédé là, dans l'autre exercice, la force d'Archimède était en kilonewton. C'est pourquoi c'est pas beaucoup. Cette force-là, si vous voulez, vous pouvez mettre ça aussi en newton en faisant quoi? Alors, F, la force d'Archimède sur égale, kilonewton lazima kistersen, ne olur, şöyle olur. 91 sonra 760 bölü 1000 yaparsam sonuç ne oluyor arkadaşlar? Bölü 1000 de 3 eşit, bu da arkadaşlar eşit 941,66. Bu kilonewton çıkmış, tamam. Bu kilonewton yazmak istersek bu şekilde. Sonra on va calculer YR. Alors YR sur égal à quoi? On a dit YR est égal à HC plus le moment d'inertie divisé par HC fois A. Alors je vais calculer atalet moment ne olur. On calcule atalet moment o zaman BH au cube bölü 12
B ne kadar? B4 çarpı H eşit 4. O zaman 4 üzeri 3 bölü 12. Bunun neyimiz? 4 üzeri 4 64 normalde. Evet yok. 4 üzeri 4. Evet 206 256 bölü 12 bölü 12 21.33. Burada arkadaşlar 21.33 çıkmış. Metre üzeri 4 oluyor. O zaman Y etkisi ne olacak peki? HC ne eşitmiş? HC daha önce yazdık ya. Evet HC eşit 6. O zaman 6 artı burada 21.33 bölü A'mız ne kadar arkadaşlar? 16 çarpı HC. HC de eşit 6 dedik. O zaman bölü parantez 16 o alan çarpı 6. Evet. Pardon. Bölü 16 çarpı 6 parantez eşit artı ne kadar artı artı 6. Evet artı 6. Şöyle. Donc la poussée, le centre de la poussée d'Archimède égale à 6,22 metre çıkmış arkadaşlar. Bu bizim yere eşit. Şöyle yapayım. Bizim yere eşit 6,22 metre çıkmış oluyor. Metre evet. Tamam. Başka şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi moment hesaplayacağız. On va déterminer maintenant le moment. Comment je fais pour trouver le moment? Alors, vous voyez que ici, nous avons ici un objet qui est là. On nous demande maintenant quel est le moment qui doit être. Quel est le moment qui doit être ici au point O pour que cette porte reste en équilibre. On veut qu'il y ait un moment qui va faire en sorte que la porte là reste en équilibre. Bu kapı denge olabilmesi için arkadaşlar yani o noktası momentin ne kadar olur yani. Öyle demek. Şimdi ne yapıyoruz? Direkt şöyle yapıyoruz. Sistem dengede olabilmesi için arkadaşlar, sistem denge olabilmesi için hemen o noktası eşit ne olacak? Ne olması lazım? Bizim bulduğumuz moment neydi? Bulduğumuz moment FA, pardon, moment eşit küvet çarpı mesafe ya. Biz burada arkadaşlar küvet FA diyelim çarpı YR diyelim. Etkisi. Şöyle. Alors. Et donc, l'unité ici, le moment, c'est on sait que c'est une Newton. Ici, les forces sont données en quoi, les amis? Les forces. Ok, donc c'est Newton par mètre. Ici, nous avons ici Newton par mètre. Alors ça, c'est en passant. C'est presque le même exercice. J'ai voulu ajouter cela pour voir comment déterminer le moment. On va faire un autre exercice. Alors, voici un prochain exercice. Ici, on nous demande de déterminer... On nous demande donc de déterminer la force d'Archimède et ensuite on nous demande aussi de déterminer la poussée d'Archimède. Donc ici, alors je rappelle que là nous avons l'eau arkadaşlar. Burada sumuz var. Hemen şöyle bu su demek. Tamam. Sumuz var. Şimdi biz ne hesaplayacağız arkadaşlar? Biz Archimède kuvveti hesaplayacağız. Bir de Archimède etkisi hesaplamamız lazım. Hemen Archimède kuvveti hesaplayacak olursa burada arkadaşlar öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle mesafeler yazmamız lazım. Burada arkadaşlar mesafe ne demek? Buradan mesela buradan buraya kadar şöyle yapayım. Buradan buraya kadar arkadaşlar buradan buraya kadar mesafe ne? Bu mesafe bizim HG. Sonra ne yapıyorum? Hemen burada bir dik çizgi çizmem lazım. Bir dik çizgi çiziyorum. Bu mesafe arkadaşlar HG diyelim. Burada bizim HG mesafe diyelim. Hemen biz yaptığımız gibi daha önce biz ne yaptık? Şöyle. Biz daha önce bunu yaptık. Burada buraya kadar bu noktaya kadar arkadaşlar buradan buraya kadar su yüzeyi kadar mesafe YC diyorduk değil mi? YC Archimède kuvvet hesaplarken YC burada hem YC diyoruz bir de Archimède etkisi hesaplarken bu da sadece YC diyoruz. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar burada farklı. Burada Archimède hesapladığımız vakitte burada arkadaşlar ne diyeceğiz? YC diyeceğiz. Ama tepkisi hesaplarken burada arkadaşlar mesafe pardon HC diyelim. Burada mesafe bizim HC mesafe olacak. YC
söz konusu olmayacak, tamam. Hemen Arşimed formülü yazacağım. Arşimed formülü nasıl gibi? Arşimed formül eşittir rho g h c çarpı a. Evet. Ama Arşimed tepkisi ise o zaman bu bizim Arşimed tepkisi burada arkadaşlar hg olacak. Hg artı Ig bölü ne? Bölü H G çarpı alan olacak. Donc ici c'est différent. Dans l'autre vidéo qu'on a fait, ici qu'est-ce qu'on avait? Eh bien, ici on a un système assez simple. Donc la hauteur qui est de là, la surface d'eau jusqu'ici au milieu de mon système, cette hauteur-là, c'est la même hauteur que j'utilise pour calculer la force d'Archimède et c'est la même hauteur que j'utilise pour calculer quoi? Eh bien, pour calculer aussi la poussée d'Archimède, donc c'est HC. Mais par contre, ici, vous voyez que le système, il change. HC, c'est quoi? C'est la surface de l'eau avec quoi? Dans la surface de l'eau et la surface du centre de mon objet. Mon objet se trouve ici, donc de là jusque là, c'est ça HC, c'est ça que j'utilise pour déterminer la force d'Archimède. Et pour déterminer Y, la poussée d'Archimède, c'est la distance de là jusque là. O zaman şimdi arkadaşlar bize ne lazım? Şimdi bize H var. Yani şöyle Arşimed başlayalım. Arşimed kuvvetiyle başlayalım. FA eşit ne? Eşit rho G H C çarpı A. Tamam. Burada arkadaşlar A'miz hesaplayacak. A'miz bakın nerede? Burada A'miz hesaplayacak olursa arkadaşlar şöyle gibi. Burada A ne olacak? A bir yani dikdörtgen olduğu için A eşit 4 çarpı ne? 4 çarpı 8. Değil mi? Yani 32 metrekare olur. Kontrol edelim. 4 çarpı 8. Evet 32. Şimdi yani y yani ic hesaplayalım. İc ne eşitmiş? İc eşit taban çarpı yüksekliği. Yüksekliği üzeri 3 bölü 12. Tamam. Buradaki taban ne kadar arkadaşlar? Taban eşit 4. O zaman 4 çarpı 8 üzeri 3 bölü 12. Yazdığım vakit bir saniye. 4 çarpı 8 üzeri 3 eşit bölü 12. Evet. 12 eşit 170.67. Bence hata olmasa. Bir tekrar kontrol edeceğim. 8 çarpı 8 çarpı 8 çarpı 4 eşit bölü 12. Evet, aynı şekilde çıkıyor. O zaman bu da arkadaşlar metre üzeri 4 olacak. Donc j'ai déterminé l'air et j'ai également déterminé aussi le moment d'inertie d'abord. Ensuite, je sais que ici FA il se régale la densité, je vais prendre 1, donc j'ai 1 tonne mètre cube fois G qui est égal à 9,81 fois l'air égale à combien? L'air égale à 32 fois combien? Fois HC. Donc ici FA est égal. Donc je vais faire ici, je vais faire 9,81 fois 9.81 çarpı 32. Değil mi? 9.81 çarpı 32. Bu kadar. Başka bir şey yok. 313 evet nokta 92 HG çıkmış oluyor. Şimdi arkadaşlar HG bulalım. Maintenant on va déterminer la valeur de HG. HC. HG arkadaşlar burada. Şu mesafe bize lazım. Bu mesafe bulmamız için hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Düşünüyoruz. Bu mesafe arkadaşlar burada. Buradaki olan mesafe bu mesafe arkadaşlar. Bir de bu mesafe ikisi aynı değil mi? O zaman şöyle yapıyorum. Buraya kadar yapıyorum. Daha iyi olur. Daha kolay olur bence. Evet. Bu mesafe arkadaşlar bu ne? Bu de HG. Aynı mesafe. Bu de HG. C'est la même distance. Bu de HG. O zaman arkadaşlar buradaki mesafe ne kadar? Bu mesafe ne kadar? 8. Demek ki buradan buraya kadar yani demek ki buradan bir saniye. Demek ki buradan buraya kadar kaç mesafe olur? 4 metre. Çünkü toplam le total ça fait 8. Donc la moitié égale à 4. O zaman 4 metre arkadaşlar. Ben şu mesafe arkadaşlar bu mesafe bilmiyorum. O zaman ne diyelim? Bu mesafe yani bu mesafe x mesafesi diyelim. Evet. Bu mesafe x mesafesi diyelim. Tamam. Yani şöyle düşünürsem bu da arkadaşlar
bir üçgen gibi düşünürsem, pardon, şöyle bir üçgen gibi düşünürsen arkadaşlar, bir üçgen gibi düşünürsen burada arkadaşlar ne olur? Hemen tanjant alfa bulabiliriz değil mi? Tanjant alfa çıkabilir. O zaman şöyle diyorum. Ne diyelim? Evet. Sinüs alfa diyelim. Sinüs alfa diyelim. Evet. Sinüs alfa arkadaşlar ne olur? Şöyle. Burada sinüs alfa. Alfamız eşit 40. Burada arkadaşlar ne olur? Hemen bu sinüs alfa öncelikle burada şöyle yaparsam yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Yoksa biraz kafa karıştırabilir. Tamam. Yavaş yavaş gidelim. On va partir tout doucement, sinon ça risque de vous embrouiller. Alors, je vais faire ceci. Ici, je vais considérer la même distance qui est là, c'est la même distance qui est ici. OK. Burada arkadaşlar aynı mesafe. İyi bakarsanız aynı mesafe. Burada arkadaşlar mesafe 5 metre değil mi? O zaman sinüs 40 ne arkadaşlar? Sinüs 40 eşit şu mesafe x mesafe diyelim. Buradan buraya kadar x mesafe diyelim. Demek ki sinüs x ne olur arkadaşlar? Sinüs x olur yani evet sinüs x olur sinüs diyelim değil mi? Sinüs diyersem evet. Öyle olacak. Karşı kenar eşit kaç? Eşit 5 metre değil mi? Eşit 5 bölü hipotenüs burada. O zaman x olacak. Burada x olacak. Hemen x ne olabilir? X eşit 5 bölü sinüs 40 olur. Hemen 5 bölü sinüs 40. Sinüs 40 eşit 7.8. Bu da arkadaşlar eşit 7.8 metre çıkmış. Bu bizim x mesafe. X mesafe çıktı yani çıkmış şimdi arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Burada YC ne olur? Hemen YC bulabiliriz. Şöyle yapayım. Bizim YC ne olur peki? Hemen YC x dans la valeur y c'est sur égal à x artı şu mesafe arkadaşlar. Şu mesafe ne kadar? Evet şu mesafe eşit 4 metre değil mi? O zaman artı 4. Bu ne eşitmiş? Eşit 7.8 artı 4 metre ne kadar olur? 7.8 artı 4 metre 11.8. Burada arkadaşlar 11.8 metre çıkmış oluyor. Bu bizim YC. Evet. Şimdi YC bulduk. Şimdi tekrar sileceğim burada arkadaşlar. YC bulmuş olduk. YC bulduktan sonra bu da sileceğim arkadaşlar. İşimiz kalmadı. Bu da sileceğim. Hemen şu mesafe ne demek? YC mesafemiz. YC mesafemiz buradan buraya kadar zaten aynı mesafe verir değil mi? Bu da arkadaşlar aynı mesafe. Bu ne demek peki? Tekrar sinüs alfa yazacağım olursak, evet sinüs alfa o zaman sinüs 40 yazacak olursak ne demek? Karşı kenar şu kenar sinüs alfa ça serait encore égal à quoi? Côté opposé qui égal à combien? Şu kenar ne eşit? YC eşit. O zaman bu da arkadaşlar burada YC kenarımız var. O zaman pardon HC bölü hipotenüs. Hipotenüs bu kenar değil mi? Bu kenar arkadaşlar şu mesafe aynı mesafe burada. Şu mesafe aynı mesafe. Hangi mesafe? YC mesafe pardon. HG mesafe pardon. Burada arkadaşlar HG mesafemiz var. Tamam ben burada ne yazdım? Ben burada YG yazdım. HG mesafe burada. Evet. HG mesafe. O zaman şöyle yapayım. Bizim HC ne olur? Evet HC olur. HG sinüs 40 olur. Evet. Bunun eşit. HG eşit 11.8 sinüs 40. 11.8 çarpı sinüs 40 yaparsam eşit 0. kaç? 0 falan çıkıyor. Çok küçük ya. Bir tekrar kontrol. Ici, ça me donne 0, et quelques. C'est trop court, c'est trop peu. Je vais revérifier les calculs. Je fais 11,8 fois sinus de 40 égale, ok, ça fait 7, evet. Yanlış hesapladım. Burada arkadaşlar HC ne çıkmış? 7.58 evet 7.58 metre çıkmış oluyor. Bu bizim HC. Tamam. Şimdi HC bulduktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar?
biz ne hesaplıyorduk? Hemen FA hesaplayabiliriz değil mi? Biz FA ne bulmuştuk? Şöyle FA ne dedik? FA eşitmiş. Şimdi buradayım arkadaşlar. FA eşitmiş 313.92 HC. O zaman arkadaşlar bizim FA eşit 313.92 çarpı HC. HC eşit 7.58. O zaman çarpı diyorum. 313 donc fois 313,92. Ok, égale. Au zaman la force ici, F me donne 2300. Donc j'ai 2381. Ok, bon, virgule 04,05. Alors la force est exprimée en quoi? Ici la force sera en kilonewton. Ok, parce que j'ai pris la densité de l'eau en quoi? La densité de l'eau en tonnes par mètre cube. O zaman küvet kilonewton olacak. Evet. Şimdi ne hesaplayacağız arkadaşlar? Şimdi tepkisi, Arşimet tepkisi hesaplayacağız. Arşimet tepkisi ne var? Neydi? Arşimet tepkisi yere eşit H. Burada arkadaşlar artık HC olmayacak ama HG olacak. HG artı IG bölü çarpı A çarpı HG olur. Bu bizim Archimède tepkisi. Donc la poussée d'Archimède, voilà comment on va la calculer. Alors à partir de là, ça devient assez simple. On avait calculé déjà H ici. Donc je viens directement, je vais remplacer. Donc je vais remplacer ici YR, I sur égal à quoi? HG égale à combien? On a trouvé HG. On avait trouvé HG échit 11,9. Demain, 11,9 c'est 15. Donc nous avons ici 11,8 plus le moment d'inertie, athlète moment, use 70.67. Demain, use 70.67 bölü alan. Alan ne kadar? 32. 32 bir alanımız var. O zaman burada 32 çarpı HG 11.8 diyorum. Bunu bir hesaplayalım. H yani YG ne çıkmış? 12.25 metre. Hemen şöyle yapayım. Bizim yere eşit 12.25 metre. Bu bizim Archimède tepkisi bulmuş olduk. Alors, voici comment l'on travaille avec ce genre d'exercice. J'espère que vous aurez compris. On se dit à très bientôt dans une prochaine vidéo.